Kindur Riso Nimso Asong patirpisi ingdeng 11 annual sport kapaman. West Karbi Anglong Longtri Chinthong ahavar angkang Mukindur Phar-etso apam along Matijong achiklo niphai 30 arni Mukindur Riso Nimso Asong kachepatirpi adap apor along ingdeng 11 annual sport mate kapathu asai kepadopon amei along kachetongdun manpeng alohi sarpo Karbi Lo Charli Asong mate KSA tiripi amaiphu Samson Teron chetongdunsi Mukindur ahavar kedo arat aphan jasemet toklang anat kosonsi kapaphrangdun thekjima aputhak lamthe jai tekang. Atheke non akai apirthe apor ahut jongsi toklang mate education thekdunde pulotangte isi akhei aphan lapen havar longri longpat thedung katikuk dovekji. Lasi adontin abangphutin aklim somar api apo atum kelang charidun nangji arpu thedung pusi mei along kachetongdun arat aphan KSA amaiphu Samson Teron ahin pen ardi dojot alamthe jai tekangsi kapathu kachepate ke-undun abangphu bangphi aphan nong-e pipajir tekang. Lapen ingdeng 11 annual sport meet ingsamjin pensi mei pachunpon. Umpanai pen David Singh Teron, News Fast Karbi Anglong. Tiripi amei ahin pen Karbi Anglong arat mate pirthe adangpi aphan ningkan ban kachepadu lapen kevangjilang ningkan areng kelok ningkan kimi labangso akardom pajirlo. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong abitung itum nilong nangdun raplo, neliphan jasemet pet alohi sarpo aman pen ladak Chinthong MAC constituency arlo Mukindur ahavar along, dak kepapihup ahavar along sitame rong asor kadokave amena mena ahem tangka sika isi hipi si pangrum le ladak sports lapen education aputhak kosonsi ladak ariso ejang atum kapaphrangdun ma pu labangso isi kachirok tok amei kipi along ningkan isi pen ekpong labangso kepathu ahin sitame ason ason kachepate kedipon do. Laso along neli nangchetongdun along pen jasemet pet ning ingsam piklo. Lapen anatok pusitame ladak a-environment abang asap kacheprek chet asong theklong. Theklong alamthe abang lahelo. Langdamlo pulotangte dak kedam kevang atovar masi avelang non ta. Karbi Anglong Autonomous Council ke 1951 pen non an ke laso arong ke halaso ahut pen sitame council longdet pen sitame kedo arong lo, lahai ke sitame pini an ta kevangji atovar ave abang ke council atum konat lone akechokche kedo va kopi kapitangre lone ladak laso arat abang non ta chetong. Lasi laso along abang ke kacheprekjek. Ana kevang kedam akasiksak pusitame isi kelang ni pusi abang. Laso arong abang neli arju-et pen isi kelong abang dak atum kam klem abang chepadukpi. Sai klem chepadukpi kajoksi ladak abang ke kangchir abang ke ingchirche. Seta ingchirche pu angbong seta isi alam abang itum kadokave chini nangji. Toklang jongsi avedet pulotangte inut amonit, inut abangphu ano ta ingthongdet, amek ta avedet, lapen ade ta avedet ateng. Halaso amonit ko-an ma kisi laso ateng si dak arat atum ta de kipulo. Amonit kedo achethe ari ansi chibikok asonsi dolo athe dak abang pini ko-an ma kacharli ahin paphrang ni abang paphrangdun longledetlo. Lasi pini laso adim abang ke KSA atum det pu kali, bangphutin atum sitame ladak dede Karbi Anglong atok anu sitame toklang ahin kapachehung thuji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen rapjin pen kaprek kaprek alam abang langle thudet, langthu-edet ra la education ahin abangsi jasemet pet ardi pilo pulotangte Karbi Anglong kachingthurji aphan derde athe dak abang ke resource ahormu ta dopik pusi kematha arji asa akam si ave. Cherapdun lake Mukindur Riso Nimso Asong. Lasi nelitum la Mukindur Jirsong Sport Committee lapen Riso Nimso atum chelangpet pensi nelitum labangso pini ingdeng 11 kapathu ajaimek chengponlo. Lasi kechengsi nelitum padap adap porphai 9. Porphai 9 abangke nelitum la kapathu alama mate nelitum la lama kaparjar la kechengsi ajaimek lo. Lama kaparjar laso avaikang along masi nelitum Karbi alun pusitame je la jutang kachinghon alun pusitame nelitum ladak pensi lunponlo. Lapen adunthu ahut so apor pen nelitum anerlo porphai 11 pen ke nelitum la ingdeng 11 kapathu chengponlo. Lasi kechengsi nelitum kapathupon lake abaha abangke nelitum klimsomar atum aphanta abaha thikponlo, lapen sopinso akethe atum aphanta thikponlo, lapen so-arlo akibi akethe atum aphanta thikponlo. Lasi kepathu ason amung abangke nelitum abangke la cockfight, la vo kapacharchu, lapen lason angthaksi la chair kachithi, labangso ta dolo lapen bap thili ke-ap labang ta nelitum biponlo lapen ason ason nelitum dopiklo kebipon, lasi kardik kevar lapen kebong akangchim pen kejor keleng laheihui pusitame nelitum ason ason ajaimek biponlo. Labangsi kepathu ason abang nelitum son ason an abang kethan-et thekthedetlo, si nelitum total mate pangrumpet pen pini kepathu pada porphai 11 pen non porphai 2, laso angbong nelitum son 17 an kepathu ason nelitum non chepate abangsi angdung tiatlo. Lasi non nelitum porphai 2 keplenglo, nelitum non ahutso apor pen pulote nelitum la rat ameipi nelitum kachopha pon alohi sarpo atum ta nangletlo. Lasi nelitum la ahutso apor pen pulote nelitum rat ameipi chengpo. Lasi rat ameipi ason amung along-e pusitame isi ring chapelo, laso apor si nelitum piponpo. Nelitum lalo chopha pon athe nelitum athepi kepangtang pon ke ladak ke nelitum ke athepi ke-en pon ke nelitum sports anatthu, kapathu anatthu paphrang ning pamasi nelitum kechengsi ke kapathu anatthu abang lo nelitum la Chinthong Sport Association. Alangtum ansi secretary president nelitum ladak arat ameipi along chopha ponlo. Lapen nelitum dak Chinthong kapangtang uve udon atum nelitum la ining isivet pen kedo thei aphan nelitum ladak Chinthong a-organization atum keseng do, CYDC, Chinthong Youth Development Committee. Alanglitum pusitame dak man pengthe par pen nelitum vangbomlo. Lapen nelitum athepi main akenangsot nei labang ke education. Lasi nelitum dak abang ke combine program si plus education, awareness, lapen sports, lapen chethan chemun, lapen dhorom, lapen jutang kosonsi kacherap lok ma. Lahai aputhak nelitum chethan chemun ponji, lasi pini labangso ameipi along nelitum education awareness, laso abang bedomi laso education awareness abang ke nelitum man pengthe parpik KSA alangtum ansi chopha ponlo, seta alanglitum non vangbomlang, lasi ahutso apor pen te rat ameipi along nelitum alohi la KSA lapen CYDC lapen CSA la committee kethom aphan abangsi nelitum labangso pini ingdeng 11 Mokindur Pharetso Apam kapathu aklam along nelitum kachepate pen nelitum angdung kiti pen nelitum nong-e kachipi apor ahut man peng alohi ke latum aphansi hangponlo.